Cara bikin obat batuk anak homemade tanpa bahan-bahan kimia. Hai guys, welcome back to my vlog. Jadi sesuai judul, di sini aku mau share bagaimana cara aku mengobati anakku kalau lagi batuk. FYI, aku nggak pernah pakai namanya obat-obat kimia ya guys. Pernah sesekali, tapi akhirnya aku putusin untuk membuat herbal. Jadi kembali ke zaman ibuku waktu kecil gitu guys. Katanya sih lebih ampuh. Jadi setelah aku coba ternyata benar, di anakku lebih ngaruh dan lebih cepat proses penyembuhannya. Untuk sirup herbal ini juga bisa untuk orang dewasa ya. Aku juga sudah coba untuk aku dan suamiku. Nah, untuk di aku lebih ngaruh juga dan lebih cepat penyembuhan batuknya. Tetapi untuk di suamiku kurang ngaruh karena suamiku sudah terbiasa mengkonsumsi obat kimia. Jadi untuk bahan-bahannya itu sangat mudah dan simpel aja. Kita hanya butuh dua bahan. Yang pertama si bunga belimbing ini, yang kedua kita siapin gula batu. Nah, kenapa aku menggunakan gula batu? Karena gula batu itu lebih baik daripada gula pasir. Jadi seperti ini ya, gula batunya aku beli di warung, harganya Rp2.000. Selanjut kita cuci dulu ya si bunga belimbingnya dan siapin mangkok atau gelas kaca terserah untuk kukusnya. Jangan pakai plastik ya guys ya, karena nggak baik. Setelah dikukus akan mengeluarkan air atau cairan seperti ini ya. Nah, ini aku kukusnya kurang lebih 15 menit. Nah, setelah dingin jadinya seperti ini. Nah, ini tuh bisa langsung dikasihkan atau kalian bisa disaring dulu. Untuk rasanya semakin banyak gula batunya semakin manis. Dan satu lagi, ini tuh nggak pahit dan beraroma wangi gitu ya guys. Oke, sekian dulu vlog dari aku. Thank you for watching. Bye bye.